Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. You Excellency Ulemwanu, abana muri president wa UTM, komanso mwabana mukhale president wa dziko la Malawi kuyambira pa 16 September pano. Ulemwatu wano agogo amaganga, magrupu onse komanso mafumu onse olemekezeka. Alicho no governor ndiko miliani onse, director Nyamata, director Amayi, akoswese governor atu, komanso DC governor atu olemekezeka machaba nzanga wose. Ona abona Zin Conrad tumunyalireni kwambiri muri mwagwira chiro within a short period imene kulandira ndi chipani cha UTM mulungu azingokuda lisani ndipo anzatu inaku maganga kuno mwagwira bombe. Ona Conrad ndi MP Nazrini ndi mai wachitukuko alidia zizaka mbiri amene adakutukuleni kulera kuno makulosa amene akutenda apa akuthandizirani ndipo inenda kandi kumayendera maproject ambiri amene wakhala kupanga Nazrini ndi anzake enochoka ku South Africa amene amakhala kumuthandiza. Ndiye mwagwira bombe kuno kwa maganga mupilise pamenepo mupilise tikumbana edi komanso kunoko musavutikane nawo mavuto ena atazikwera kumana kuti ine pano mnyumba mmakhala bambo ndi amayi edi chipaniso kuli bambo wacho wa president ndiye kunonso mwadala muli ndi mzimayi ndi amene amaona kuti mtenga ufa mujani muphika ndiwo mujani komanso mzimayi amati ngolo imakokedwa ndi ng'ombe yotani yotena edi nanga kumbonyekula ng'ombe nkhola kubwera nawo kumaganga kuno mangire ngolo sikulu afika nawo mazipatala mankhwala bwera nawo mwatengati ng'ombe yotena Nazrini amene mukangomangirira ngolo yachitikokwa apresident akangoyikamo chakudya ndikuyikamo zovala kuyikamo matisheti manzi mankhwala ndikuti zonsezo zibwera kuti iyambirire pamene tikubwera pano ndi ya president number 7 muziko la Malawi Jordan Sokabambe wani anali budget director amene amaonesa kuti zinthu zikhazikike komanso sugar anali pa 600 anakhala pompo mpaka na ukafika amene amatuluka 2020 mmene amafika komanso soya pieces anali pa 80 kwacha komanso nayo timati Azam anali pa 90 kwacha matemba usipa weni mulo mabanga 200 lero lipa 200 zira ledi limene nkhuku zimangochoka kumaja michenga makondemu linali pa 50 kwacha lero zira lipa 50 kwacha komanso buledi weni anali pa 400 chimanga chinali pa 8000 transport yochoka kuliongo pita plante anali pa 5000 fertilizer anamusi ali pa 20000 fertilizer ali pa 20000 mafuta ya petrol anali pa 690 lero ali pa 690 kwera maina ina amakhala ompesa chisoni katundu wakwera kuno komanso tikawerenga m'baibulo tikamva nkhani ya Mbuye Yesu atapita kukacheza kwa Marita ndi Maria nakapeza brother aje Lazaro tikamvanso za Lazaro ndi ujana lokhanga tinopanda chilichonse ndi amene kangodya zinthu zapasi pa tebulo ndiye munthu amene amadya zapasi pa tebulo angaziwasa kuti ziko likuyenda munthu amene amadya zokwera pasi angalekezaso kuti apange zinthu zoyenera anthu akwawo amangoyerekeza kuti ndidya zapasi zolo wina aliyesa zidya zapasi maina ena tikamapereka kuwana tizisamalira amalaza atsogoleri tiyambire pamenepo Nazrini akunena kuti kuchipatala kulibe china chilichonse ngakhale matoileti kulibe lero akunena kuti masukulu ilipo sukulu apaili ndi matoileti okwanira masukulu ambiri a president athu akulowa Nyamata toilet omweyo asikana athu akwera toilet omweyo ena akaona kuchedwa mangolowa matengo ndiye akunena kuti matoileti ayika madzi amipope ndiye madzi amipope azika matengo momwemo ife timaona ngati madzi amipope ayike monse dziko lonse la Malawi komanso lero latayandikira nyanja
kusenga be uko ndikanaelekeza kuti madzi amene wa president mmene mama ndena kuchokera kuchikwawa kunsanje onse ali malire mwachire komanso nyanja ya Malawi madzi amene chatapopa ena ndawati kwatenga kuchoka kusalima kupita nawo kulilongo ndiye madzi amene wasakiduse koma abwereso ndikhale ndi madzi amipope mijiko tikuthokoza na anzathu amipingo siyana makamaka anzathu achisilamu ndiye nawo samamutipasa ma social services kuti tikhale ndi mijiko koma nthawi ino zaka 61 zozilamulira ife tokha Malawi sitingakhale pati kumwa madzi amijiko ena owawa ena osakoma nthawi yafika madzi amene atapope akhale matanga achite purify akhale aduse mapaipi nyumba ndi nyumba kuno tindi ule wonse tini mipanda ndikuti mpanda umo mukhale tabu umenewu apa mbodama yakamba kuteta 12 kwa usiku azuka zikatsirirana madzi papope nasamba kuti tulo lizidani limenelo lizibwera asongolera zaka 61 zozilamulira ife tokha manifesto ena akunena kuti aditi avotere ndi akupanga ngongoli ndi azimayi Malawi muno akuangongola azimayi wonse kuti akavotere akangobereka pa 17 pano ana onse achita register ikakamafika zaka 18 azilandira 500,000 ife timati tipemphe bwana mukangolamba mama muno zamangongola azimayi oyembekezera kuti akangobadwa nawo zimenezo ayi anthu timadziwa kungongola timangongola maiko akunja tikachokapo timadziwa kuti ayemwala atipatse ndalama komanso anzathu amatogeti aperekenso ndalama zimayi zitukule ku Malawi kuno ngakhala panga mapasipoti anthu akulephera kulandira mapasipoti chifukwa ndalama zingopita palilime zina mapangira kampeni tifune nsewu ochokera kusalima kukafika kusenga be nsiye umene ndiofunikira ngati siri kusalima kuno ngati kutauni pakati apo palibe ndi magesi omwe magesi achoka kusenga be agomera pena pakapo tifuna bwana pemutenga boma mutikonzerese umene ukhale watala misewu yonse ozungulira kumapita kunyanja ikhale yatala kuti chituko chibwere kuno pasapesenge pena olekuleka kuti pasakhalenso magesi apezeke chifukwa tikunena kuti salima kuchokera kuboma kafika kuno ndi part of town misika yapera mapepete mwansewu imene mutikonzere yowe kati mumange misika yomgambane chifukwa msika uli wonse umabweretsa ndalama ku dziko la Malawi ndi anthu onse amene ali ndi misika ndalama zifike mmatumba mwa azimayi ndalama zifike mmatumba mwa azibambo lero kuno kusalima tingogona ngati njinga chifukwa cha njala tilibe china chilichonse komanso ngakhale sopo nthawi yanu sopo anali wotsika mtengo lero sopo wakwera mtengo anthu angosamba ngati ubatizo opanda sopo angozipika unyanja amangotuka wone china chilichonse apurezidenti dziko la babanani pamene mukutenga pa 16 pano mulithandize ife Malawi ndimo amene wadindane apurezidenti athu amayi abambo anyamata ndasungwana agogo amaganga nthawi ino DJ kabambe mweyo kabambe watani pano wafika kapena asalima nyimbo pamene kuzusa president athu your excellency your time talk to your people thank you so much Zikomo moni nonse muli bwanje choyamba ndipereke moni wa ukulu ndi ulemu kwa agogo wanga Maganga agogo ulemu wanu agogo ndi mafumu onse muli pano ulemu wanu inu advisor office ya president wa UTM olemekezeka Dr. Galiati komanso a regional governor director Nyamata director amayi ndi makomiti anu ku region apa district apa constituency ino aka constituency ino olemekezeka shadow MP athu ndi makhansala ulemu wanu amayi ndi abambo moni nonse muli bwanji ine ndokondwa kwambiri kuti mwatidikira ngakhale kunja kwanda ife tayamba mmawa kuyenda konse kuti kudzathera kuno tinasankha kudzathera kuno agogo chifukwa ine ndine mwana wanu ine skulu yanga yonse ndaphunzira pa Nsangu
standard 3 standard 4 ndaphunzira pa Nsangu, standard 5 standard 6 standard 7 ndaphunzira pa Saleya. Makolo anga ali ndi nyumba yawo mu Salimamu, amagwira ntchito commercial bank ya kuno. Ndinakulira kuno, ndimasewera mpira wanga kuno, ndine nyamata wanu wa kuno. Amaganga ndagogo anga, inuyo ndazichemwali anga ndazichimwene anga, ino ena ndinu makolo anga. Ndiye kuno Arsenal pachani? Arsenal pachani? Kuyambira pa 16 September pano president akhala president anaphunzira pa Nsangu, anaphunzira pa Saleya, anakulira kuno ku Salima. Ndiye timafuna kuti misonkhano yacho imayi tidzatere kuno kwathu Arsenal pakwawo. Chotero tikuthokozeni kwambiri chifukwa mwatidikira mpaka na nthawi zino. Pa ground pachema pa ground paterera, ndikati pa ground munenoti pachema, ndikabwerezaso pa ground munenoti paterera. Tamvana? Pa ground pachema paterera chifukwa timagonera maungu anthu ife, timagonera mphonda ife. Pano tikungoyang'anira mitengo ya mango kuti mango abwera liti, ena achitetse. A National Statistical Office akuti amalawa ambiri ife ndife afupi chifukwa meti makula timasowa zakudya. Ena penso kuti matupipi tochepa uchepa ung'ono osati ung'ono chifukwa chofuna iyayi chakudya kusowa pa ground. Achinyamataso ntchito sakuzipeza iyayi. Ena amaliza ma certificate, ena ali ndi kuthekera koma ntchito sizikupezeka iyayi pa ground. Ma business iso alwapansi andakumakaoda pa mitengo yokwera, mitengo azinthu yakwera kwambiri akamagulisa sakupeza. Komanso kopeza ngongole kulibe iyayi. Ndi ama business onse, ma business awapoterera pa ground. Zinthuso zakwera mtengo, ndizona zakwera mtengo. Ndikachula chinthu muziti chakwera, mwamva? Muopa, muchita manyazi, muchita mantha, mufula. Ndiyambe chimanga, chakudya, chovala, chokwera, chilichonse chakwera ndi ndani. Panyumba mundu akalepera ntchito timantani, pa business mundu akalepera ntchito timantani. Achakwera achakwera ndiye tikamala achotsa achakwera pa mpando mukasankhe mwana wa pa Nsangu kwa president wa dziko lino Dr. Dalitso Kabambe. Mukasankhenso a MP athu akonate kukhala a MP adera lino pamodzi ndi mashado councillors a UTM. Chotero pa 16 September tikasankhe a president a UTM, a MP a UTM, a councillor a UTM. Ndikuwuzeni zifukwa zinayi zokasankhira ife a UTM. Number 1, tikalowa mboma ife a UTM tidzachikonza chuma cha dziko la Malawi chikhale mchimake. Anthu amanena kuti ine ndine Dr. Dalitso Kabambe. Udokotala wanga siwoti mukadwala ndikuchiritseni iyayi. Mukadwala malaria mapita kwa dokotala wazachipatala. Ine ndine dokotala wazachuma. Dziko chuma chake chikadwala chikasokonekera, ine ndiye dokotala wa chuma cha dziko chikasokonekera. Mmene chathu chasokonekera chikufunika dokotala wazachuma achikonze chumacho. Chotero pa 16 September tikasankha UTM, choyambirira tisapange ife ndikuchikonzanso chuma cha dziko la Malawi chikhale mchimake. Ndicholinga kuti mitengo ya zinthu idzatsike, fetereza mtengo wake udzatsike,
usazadutse 50,000 kwacha iyayi. Chimanga mtengo wake udzatsike, mafuta mtengo wake udzatsike, sopo mtengo wake udzatsike, chilichonse mtengo wake udzatsike. Chotero choyambirira chimene ife UTM tisachite tikalowa mboma ndikukonzanso chuma cha dziko lino ndi cholinga kuti mitengo ya zinthu idzakhale yotsika. Chachiwiri, ife UTM tikalowa mboma tidzapereka ku konsolo iliyonse ndalama yokwana 100 billion kwacha chaka ndi chaka. Konsolo iliyonse idzalandira 100 billion kwacha chaka ndi chaka. Chotero konsolo ya Salima kuyambira Septemba iyamba kulandira 100 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito zake. Pano makonsolo amadira 300 million kwacha, 500 million kwacha, 3 billion kwacha, ndalama zochepa kwambiri. Koma ife UTM tikalowa mboma konsolo iliyonse idzalira 100 billion kwacha. Ndi ndalama imeneyi idzapangitsa kuti konsolo ya Salima msewu uwu ochokera pa Nsangu kufika ku Nyanja uko adzawikire tala umeneyo. Komanso ndi ndalama imeneyi misewu ina yonse ya muno mu Salima idzakonzedwe bwinobwino ndi kuyikidwa matala oyenera. Masukulu ngati awa adzaonetsetse kuti kumene kulibe malaini amagetsi kudzabwere malaini amagetsi. Chotero agogo Maganga ndikulonjezeni apa, ine ndi Shadow MP tionetsetsa tikangowa mboma chaka choyamba msewu utayamba kuyika tala uwu. Chaka choyamba kuno kwabwera magetsi kuno, malaini amagetsi komanso zonse zofunikira kukhale magetsi. Kumene kulibe madzi ndi ndalama imeneyi kupite mapayipi amadzi abwino anthu akhale ndi madzi aukondo. Ndi ndalama imeneyi tikonzere masukulu ndi zonse zofunikira m'masukulu, tikonze zipatala ndi zonse zofunikira mzipatala. Pali madera ena kumene ana amayenda mitunda italiitali kuti akapite malo asukulu, tionetsetse kumene kulibe masukulu kuyambira anko maphala, ma primary schools, ma CTSS, ma secondary schools konseko amangidwa ana asamayende maulendo atali kupita m'masukulu. Komanso kumene kulibe zipatala, ma health centers zimenezo zamangidwa zakonzedwa ana akhale ndi malo abwino omapita akadwala ndi zina zotero. Komanso ndi ndalama imeneyi tidzaonetsetse kunena kuti kali ma stadium ndi zina zotero zakonzedwa, zonse zidzathandize kutumikira anthu mwaubwino. Chachitatu, ife UTM tikalowa mboma tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za ulimi, ndi cholinga kuti mtengo wa fetereza udzatsike. Komanso tidzayambirenso programu cha fetereza subsidy inkachitika mu nthawi ya malemu a Pingu. Chotero mafumu konsekerani kuyambira ulimi wa chaka chino tiyambiranso fetereza subsidy program. Ife UTM tikalowa mboma mudzayamba kulandira monga landirira kale. Anena kale olemekezeka Dr. Kaliati kuti ine ndinali budget director mkulu wa zachuma mu nthawi ya malemu a Pingu, tinkaonetsetsa tayika ndalama zokwanira mu nkhani ya fetereza subsidy program. Chotero kuyambira Septemba tiyambiranso fetereza subsidy program imeneyi. Chachinayi, ife UTM tikalowa mboma tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za mafakitare, ndi cholinga chilichonse chimene tikulima ife chizigulidwa ndi mafakitare. Kuno timalima tonje, tidzakhale ndi machineries monga amene ena tinali nawo pakatipa. Tonje likalimidwa amachineries azikagula tonje kwa alimi pa mtengo wabwino. Tikhalenso ndi mafakitare oumba nsalu.
ifa UTM tikafuna kugula nsalu tizagula mafakitale akuno kwa maganga ku mafakitale omba nsalu kunokonso kukhale mafakitale opanga zovala tikafuna ma t-shirt a UTM tizagula ku mafakitale opanga ma t-shirt akuno kwa maganga komanso timalima mpunga tikale mafakitale oukonza mpunga munjira zosiyana timalima tomato wambiri kuno tikale ni mafakitale okonza tomato kuti azikhala matomato pure ndili ku sukulu ku England nakwirako ntchito ku fakitale yokonza tomato kumusandusa tomato pure mafakitale ngati amenaja akhale kuno kwa maganga timalima tomato wambiri timalima anyezi wambiri kukhale mafakitale okonza anyezi kukhala onion rings ndi zina zotero timalima zinthu zambiri kuno chilichonse timalima pakhale fakitale yake ndiye kuti dera lililonse limene tikupanga ulimi wina uliwonse chilichonse tikulimacho pakhale fakitale yake yomagula katunduyo ndikumukonza bwinobwino kumagula mitengo yabwino kwa alimi chotero anyamata inu konzekerani mukagwira ntchito ku mafakitale amenewa tikatsegula ndi chifukwa chake ifa UTM titsayike 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za mafakitale kuti konse kuno kukhale mafakitale amene adzigula zinthu kwa alimi kuzikonza komanso kulemba ntchito achinyamata ambiri cha namba 5 ifa UTM tikalowa mboma titsayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi kunja South Africa ndiyolemera chifukwa ndi golidi amapanga migodi ya golidi ku Botswana ndiolemera amapanga migodi ya diamond ku Saudi Arabia ndiolemera chifukwa amapanga migodi ya mafuta kuno tikudziwa muleki Malawi pasipacha pali mafuta ndi gas titsegule mgodi wa mafuta ndi gas kuno ku Malawi tikudziwa kuti kusalima tili ndi mgodi wa klinka titsautsegule mgodi umene uja paliso migodi yochuluka imene tingathe kuitsegula chotero ifa UTM titsayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi mcholinga tidzatsegule migodi yambiri kuno ku Malawi migodi yosachepera 10 mu zaka 5 zoyambirira tikatero anyamata inu mukapeza ntchito ku migodi asungwana inu mukapeza ntchito ku migodi September mukavotera UTM tidzakonze zimenezo chotsiriza ifa UTM tidzayika 500 billion kwacha mu ntchito zokopa alendo chaka ndi chaka kwa zaka 5 kuti kulikonse kuli kumatha kubwera alendo tikonze misewu yabwino ngati kunoko kusalima airport ija tidzayikonze airport ija anthu adzatha kufikira konkuno kusalima komanso misewu yonse yakuno tidzayikonze idzakhale yabwino madzi ni magetsi tidzakonza adzakhala bwino magetsi osazimazima madzi osasiyasiya ndicho lingati alendo akabwera adzikhala mwamtendere mokondwera akakhala ku Malawi ntchito zimenezi zidzapangitsa kuti ambiri aife tidzapeze ntchito mudzokopa alendo chotero pa 16 September mukavotere UTM tidzakonze chumachi chikhale mchimake zinthu zidzatsike mukavotere UTM tidzayike 100 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za makonsolo tidzakonze msewu umenewu tibweretse magetsi kuno tibweretse madzi aukhondo kuno tikonze masukulu tikonze zipatala mukavotere UTM tidzayike 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za ulimi tidzayambirenso fertilizer subsidy program mtengo wa fertilizer uzatsike tidzalimbikitse ulimi wa nthirira tidzalima kawiri katatu tidzayambe kudya mukatatu aliyense tidzatalike komanso tikaonetsetse kuti tayika 500 billion kwacha mu ntchito za migodi za mafakitale zokonza alendo kuti konseku achinyamata ambiri akapeze ntchito ngambwingambwi akagwire ntchito madera osiyanasiyana amenewa chotero tikunyadireni kuti munabwera tikuthokozeni kuti munabwera zikomo kwambiri mwationa ifenso takuonani tanyadira takondwera kwambiri zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.